Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, haere mai tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie nei hepetoma, ʻua ʻite tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, te tere ʻoiʻoiraʻa o te tau, ā, tei roto ia tātou i te pae hopeʻa o teie nei hepetoma, e māuruuru rā te Atua tei arataʻi mai ia tātou, mai te ʻōmuaraʻa mai o teie hepetoma, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia te mau parau rarahi tei arataʻihia mai ia tātou i te roaraʻa o teie hepetoma, i niʻa hoʻi tā tātou tumu parau rahi, ʻoia hoʻi te ʻiteraʻa, te hinaʻaroraʻa, e te rave-roa-raʻa. E ʻua niu mai ia tātou i roto i te manaʻo tā te ʻEvaneria tā Mataio, tā Ietu i pāpaʻihia e Mataio i te pene 13, ʻīrava 22, teie ia taʻata ueue huero, e ʻo tā tātou ia e tāpeʻa mai teie ueue huero, ʻo teie taʻata ʻo tei ueue i tāna huero, e ʻua topa i roto i te ʻaihere, e ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 22, tē nā ʻō ra ē, ʻo tei maʻiri i roto i te ʻaihere ra, ʻoia te taʻata i faʻaroʻo i te parau. E ʻo tei hōʻē nei te parau i roto iāna i te tītau rahi i tō teie nei ao ra, e te haʻavare o te taoʻa ʻaita atu ra e hotu mai. E ʻua ʻite mai tātou i te parau nō teie nei parabole ueue huero, e ʻua hiʻo mai tātou i te mau mea i roto i te uiraʻa, e aha te mau mea e haʻapiapi ra i tō tātou tupuraʻa i te pae vārua, i terā huero ueuehia mai, topahia mai i roto ia tātou, e teie mau ʻaihere e haere mai e haʻapiapi i roto i tāna mau, tō roto i tōna tupuraʻa. E te parau ra tātou, hōʻē o te mau mea fifi roa, e nehenehe e haʻafifi ia tātou, ʻeiaha e nehenehe e haʻafifi ia tātou i roto i terā tiʻaʻauraʻa o te oraraʻa teretitiano, te parau ia o te ʻāʻau miʻimiʻi, te parau ia o te nounou, e mea fifi roa te reira manaʻo ʻia ō mai i roto i tō tātou oraraʻa. E ʻua tuatāpapa mai tātou i teie nei manaʻo, te ʻevaneria o te hōʻē ia oraraʻa faufaʻa. Tā te ʻevaneria e nehenehe e faʻatupu i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. E ʻua hiʻo atoʻa mai tātou i te parau nō te hōʻē hiʻoraʻa parainoa. E ʻua hiʻo atoʻa mai tātou i te mau taʻahiraʻa, o te mau manaʻo rarahi, ʻo tei arataʻihia mai tātou i te hepetoma, terā ia parau i te ʻiteraʻa, e tā tātou ia i taiʻo iho nei i roto i te Iakobo i te pene 1 ʻīrava 15, e teie ʻīrava ʻo tei pinepine noa i te faʻahitihia ia tātou i te roaraʻa o teie hepetoma, e ʻua ʻite tātou ē, ʻia taiʻo anaʻe tātou i teie manaʻo, e tē nā ʻō ra ē, tē nā ʻō ra paʻi, e ʻua tō anaʻe ra te hinaʻaro tiʻa ʻore ra, fānau mai ra ia ʻo te hara. E ʻia rave-hope-hia ra te hara ra, fānau mai ra tāna ʻo te pohe ia. E te reira te manaʻo rarahi o tā tātou e niu mai i roto i terā nā tumu parau rarahi, te parau ʻiteraʻa, te parau hinaʻaro, e te parau o te raveraʻa. E ʻua ʻite tātou ē, i roto i te ʻiteraʻa o Eva, i teie nei māʻa i faʻahemahia i te ʻōfī, e aha te mea ʻo tei tupu, ʻua topa roa ʻoia i roto i te faʻahemaraʻa, e ʻua mana mai te parau nō te hara. E tā te mata i ʻite, e tā te ʻāʻau e hinaʻaro ra e faʻatupu i te hinaʻaro, te faʻahinaʻaroraʻa ia i te mea tā te mata i ʻite. E ʻua hiʻo mai tātou i te parau ē, nō Napota atoʻa, ʻua hiʻo atoʻa mai tātou i te parau nō Napota, ʻua hiʻo atoʻa mai tātou i te parau atoʻa nō Atana, e ʻua hiʻo atoʻa mai tātou i te parau nō Taniera, nō Tavita, i roto i te mau faʻahemaraʻa, i roto i te mau mea o tā rātou i ora mai. E inanahi nei, inanahi nei, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua hiʻo mai ia tātou i roto i terā parau ē, terā ia hoʻoraʻa o Iuta i tō tātou Fatu ʻo Ietu, e i niʻa hoʻi terā uiraʻa faʻahiahia roa, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Mataio te pene 26, terā paʻi e parau, e aha paʻi tā ʻoe e hōroʻa mai nāʻu, te manaʻo ia tā Iuta i parau na, i te taime ʻia hoʻo ai ʻoia i tōna Fatu, e ʻua mau noa tātou i roto i te reira manaʻo, i teie mahana, e tāmata tātou i te faʻahope roa, nō te mea hoʻi ē, e au ia tātou i faʻahope roa tā tātou mau haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma. Nō reira, Papi Willie, te ʻorometua Steven, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Fredo, ʻia ora na tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua. ʻOrometua Steven, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e faʻahiti mai i roto i te oraraʻa o Iuta tā tātou i tuatāpapa nei inanahi nei, ʻoia i tōna hoʻoraʻa i tō tātou Fatu ia Ietu Metia? E tāmata noa vau e haʻapoto, nō te mea, e nā tātou i te ʻāparauraʻa i niʻa i te tumu parau, ʻorometua. E ʻua ʻite hoʻi tātou ē, ʻo Iuta ra, hōʻē ia te mau pipi a Ietu teie. E tōna atoʻa e tōroʻa, mai te mea ra haʻapaʻo faufaʻa atoʻa ʻoia i roto i te ʻānaʻiraʻa o te mau pipi, e piʻi hoʻi tōna ra fatu, e ʻua ʻite tātou e mea nāhea te faʻatupuraʻahia o teie nei ʻōpuaraʻa, e te mau tahuʻa, faʻatere nei te mau hiero, i terā ra paʻi anotau, e teie faʻaauraʻa, mai te mea ra paʻi, te ui ra paʻi Iuta i teie nei mau taʻata nei, e aha paʻi tā rātou i hōroʻa mai nāna, e riro ʻoia e nehenehe e hoʻo atu i te Fatu ia rātou nei. E ʻua fā atoʻa mai te manaʻo, matara atoʻa mai te manaʻo, i roto i teie nei parau nei, ʻua tupu hoʻi te parau o tei pāpaʻihia, i te hōʻē mahana e faʻatātaurohia Ietu. Teie nei rā, ʻua hiʻo mai na tō tātou i ananahi iho nei rā, te mau feiā paʻi o tei faʻatātaurohia i te tau, i te anotau o Roma, e ʻere te mau huru taʻata atoʻa. E mau taʻata parau tātou hara teimaha. E mau feiā hara teimaha, nē, o tei faʻatātaurohia nei, i niʻa i te rāʻau, i niʻa i te tātauro, i te tau o te anotau o te hau Roma. ʻĀreʻa ʻo Ietu, te uiraʻa rahi, e aha paʻi te ʻino tā Ietu i rave, e aha paʻi te hapa rahi tā Ietu i rave, i pātitihia Ietu i niʻa i te tātauro. E ʻua ʻite tātou ē, hōʻē anaʻe ia tumu pāpū maitaʻi, i roto i te ʻōpuaraʻa atoʻa a te Atua, maori rā, ʻo te hara iho ïa. Nō te hara Ietu i faʻatātaurohia ai, te hara a tō teie nei ao, te hara a te taʻata, e ʻua fāriʻi ʻoia i te reira, e ʻua amo ʻoia i te reira hopoiʻa nō tātou nei i teie nei mahana, e parau tātou e tūtia rahi teie tā Ietu i fāriʻi nei, i reira nei, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata o tei tātarahapa, e ʻo tei hoʻi mai i tōna ra pae ʻāvae. E nō reira, hiʻo ra tātou, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie roa nō tātou atoʻa ʻia māramarama ʻōhie i te ʻohipa o tei tupu. Terā rā, ʻua ʻite ra tātou ē, muri mai paʻi tō Iuta hoʻoraʻa i tōna ra fatu, ʻua faʻaruʻe hoʻi ʻoia i terā faufaʻa i raro, i raro te mea, i niʻa iho i te repo. E ʻua huru ʻē roa tōna terā taime, i reira paʻi tōna ʻiteraʻa ē, ʻaita e ʻohipa fifi rahi tāna i rave. Teie nei rā, ʻua oti paʻi, ʻua tupu te ʻohipa, e ʻua hoʻo ʻoia i te Fatu. E nā reira te reira ʻohipa, mai te mea ra, ʻua tupu hoʻi te parau i tahuhia nō Ietu, maori rā, hōʻē taime, e hōroʻa paʻi te Tamaiti a te taʻata tōna ora, nō te hara a tō teie nei ao. Nō reira, hiʻo ra tātou, mea maere nō tātou, terā rā, nō te Atua rā, e ʻohipa rahi faʻahiahia teie, nō te parau nō tō Ietu poheraʻa, e ʻārenio, e rave nei, nō te iritiraʻa i tā tātou ra mau hara, nā roto i teie nei tūtia nei. Terā ia te tahi manaʻo i tino tātou. Māuruuru maitaʻi, Papi Willie, e aha te tahi manaʻo? E, te manaʻo, e manaʻo turu ia i teie ʻohipa, nō te mea ʻohipa teie o tei tupu. E i faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te ʻohipa rahi tā te Atua i rave, nō tātou te taʻata hara nei, mau terā, ʻo te tuʻuraʻa ia i tāna Tamaiti i roto i te pohe ʻia nehenehe tō te ao nei ʻia faʻaorahia. ʻIa haere mai tātou i roto i te piti o te manaʻo, i roto i te manaʻo tā te perofeta Itaia e parau ra, i te Itaia 56, i te ʻīrava 11. Te faʻahōhoʻa ra paʻi te perofeta Itaia i te taʻata haʻaputu taoʻa i teie mahana. ʻUa noaʻa anaʻe te taoʻa a te reira taʻata, e ʻaita te reira taʻata e faʻaea faʻahou i te ʻimi i te taoʻa, e tae noa atu i te taime, te rahiraʻa o te taime i mua nei. Terā ia tā te perofeta Itaia e faʻahōhoʻa ra i te feiā o tei haʻaputu i te taoʻa nā rātou i te pae tino, mai te tahi ʻurī ra te huru, e ʻurī ʻarapoʻa rarahi, e ʻia tāmāʻa rātou, ʻaita e rāveʻa maha te tāmāʻa. Nō te mea, e hōhoʻa te reira nō te feiā o tei ʻimi i te faufaʻa i roto i teie nei ao, e ʻaita e rāveʻa e faʻaea, ʻimi noa i te faufaʻa, ʻimi noa i te faufaʻa, ʻāreʻa te mea faʻahiahia aʻe. Te Atua ia nāna i hōroʻa mai te pūai e te māramarama i roto i te taʻata o tē tāmau ra i te ʻimi i te faufaʻa, ʻia faufaʻa-noa-hia atu ā rātou i te pae faufaʻa, ʻeiaha rā i te hiʻoraʻa i te pae vārua, ʻoia hoʻi, te ʻiteraʻa i te Atua i roto i tōna oraraʻa. Māuruuru maitaʻi, nō reira, tē haere ra tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie poʻipoʻi, mau taeaʻe, mau tuahine, e ani manihini vau ia tātou, e taiʻo mai tātou i tā tātou ʻīrava, nō te mea tā tātou tumu parau, terā ia parau ē te tīaʻauraʻa iāna iho, te tīaʻauraʻa ia tātou, ia tātou iho, terā nā roto i te reo popaʻā e parauhia la maîtrise de soi. Teie nei, taiʻo mai tātou i roto i te manaʻo mātāmua, tā te perofeta Petero e pāpaʻi ra i roto i te Petero 2. Petero 2, e taiʻo mai tātou i te Petero 2 i te pene 1, ʻīrava 4, ʻīrava 5 tātou i te ʻīrava 6, Petero 2, pene 1, e taiʻo mai tātou mai te ʻīrava 5, e tae atu i te ʻīrava 6. i te parau mau haere roa tātou i te ʻīrava 9, tāmata rā tātou i te taiʻo i te ʻīrava, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa Petero 2 i te pene 5 ʻīrava, non, Petero 2 i te pene 1 ʻīrava 5. E ʻia tupu te reira, e faʻaitoito hua i te ʻāpiti atoʻa tō ʻoutou faʻaroʻo i te mataʻu ʻore. Te mataʻu ʻore hoʻi i te ʻite, i te ʻite hoʻi i te hitahita ʻore, e te hitahita ʻore hoʻi i te faʻaoromaʻi, e te faʻaoromaʻi hoʻi i te paiati, te paiati hoʻi i te aroha taeaʻe, te aroha taeaʻe hoʻi i te aroha i te taʻata atoʻa, e tei ia ʻoutou te reira mau mea, e te rahi ra. Nā te reira e faʻaʻite ē, ʻaore ʻoutou i tōʻaruʻaru i te hotu ʻore, i te ʻite i tō tātou Fatu ia Ietu Metia ra. ʻĪrava 9 tē nā ʻō ra ē, ʻo te taʻata ra ʻaore iāna teie mau mea ra, e matapō ia, ʻua tāpiri ʻoia i tōna mata, e ʻua ʻaramoina iāna, e ʻua tāmāhia ʻoia i mūtaʻa iho ra i tāna ra hara. Faʻaea tātou i ʻō nei, te ʻorometua Steven, tāmata ia tātou i te māramarama, e aha te faʻaitoitoraʻa tā Petero e faʻaitoito nei ia tātou nō te tīʻaʻau maitaʻi ia i tō tātou ʻāʻau, tō tātou feruriraʻa, ʻia ʻore tātou ʻia hahi ʻē i roto i te mau faʻahemaraʻa o te parau o te nounou, te faʻahinaʻaroraʻa. Te ʻorometua Steven. E, haʻamāuruuru tātou i teie nei Petero 2, ā? Haʻamāuruuru maitaʻi, nō te mea, tē hōroʻa mai ra paʻi teie nei Petero 2 i te pene 1, ʻīrava 5 haere mai i raro. Te mau rāveʻa nō tātou, te taʻata nei, i teie nei paʻi mahana, nā hea paʻi tātou ʻia tīnai i teie nei fifi, fifi nō te parau nō te nounou, ʻaore rā nō te ʻāʻau miʻimiʻi. E nā hea paʻi tātou, nā hea parau ʻia faʻatere maitaʻi, maitaʻi maitaʻi, i roto i te faʻanahoraʻa nō te tīʻaʻauraʻa. E tē faʻahitihia ra ʻō nei te parau nō te paʻari, tē faʻahitihia ra ʻō nei te parau o te faʻaoromaʻi ānei, i roto i te ʻīrava 6, e te oraraʻa maitaʻi, e te parau atoʻa nō te ʻatiraʻa maitaʻi, i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e haere anaʻe mai tātou i raro mai, mai te mea ra, pauroa te reira mau mea, tei roto i te parau nō te ʻite pāpūraʻa, nō te ʻite māramarama maitaʻiraʻa, te huru iho o tō tātou ra Fatu, maori rā, ʻo Ietu Metia, ʻia faʻahitiraʻa a te ʻīrava 8. Nō reira, ʻite ra tātou, te hopeʻaraʻa paʻi o teie, te mau maitaʻi, nō te tautururaʻa mai tātou, mai te mea ra, nō roto mai e te hōʻē, e teie hōʻē parauhia ra i ʻō nei, teie ia taʻata, teie nei ia Faʻaora tō tātou, maori rā, ʻo te Fatu iho, ʻo te Metia ia. Nō reira, tā tātou ia e māuruuru nei, i teie nei pāpaʻiraʻa tā Petero e faʻatae mai nei ia tātou i teie nei mahana, e riro te reira mau manaʻo nei, e faʻaitoitoraʻa ia tātou, nā hea tātou ia tīʻaʻau maitaʻi, i tō tātou nei soaraʻa, oraraʻa faʻaroʻo parauhia. ʻIa maitaʻi anaʻe te tīʻaʻauraʻa i te oraraʻa faʻaroʻo, mai te mea ra, e maitaʻi atoʻa i te mau tuhaʻa atoʻa o te oraraʻa o te taʻata, i roto i tōna oraraʻa teretetiano. Nō reira, mea māuruuru teie nei mau ʻīrava, mea māuruuru teie nei mau parau paʻari, tā tātou i ʻite ra, i roto i teie nei mau ʻīrava nei. Te Alfredo, ʻia hoʻi mai tāua i roto i te ʻīrava 5, Petero 1, Petero 2 i te pene 1 ʻīrava 5, tē vai ra paʻi terā taʻo e parau ra i muri noa mai, tē nā ʻō ra paʻi, e ʻia tupu te reira, e faʻaitoito hua i te ʻāpiti atoʻa i tō ʻoutou faʻaroʻo. E aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e faʻatae i roto i terā manaʻo tā Pauro e faʻatae mai nei ia tātou i teie poʻipoʻi? ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou i teie matahiti ʻāpī. Parau mau roa, i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa tā Pauro tē hinaʻaro ra ia ʻo Petero. Nā ʻō ra ʻo Petero e huti paʻi i te manaʻo o te taʻata teretetiano. I roto paʻi i te faʻanahoraʻa, te ʻoreraʻa paʻi e haʻamau tōna tiʻaturiraʻa i roto i te mau mea o teie ao. E te parau ra mai te peu e tupu te reira mau mea, faʻaitoito ra. Nō te mea i roto i te hiʻoraʻa a Petero, e te mau mea e huti ia ʻoe i roto i teie ao, terā hoʻi ia, i tē noaʻa hoʻi ia ʻoe te tatahi, e hatu ā nō ʻoe iho. I roto paʻi i te parau nō tō ʻoe tiʻaʻauraʻa, te oraraʻa o te tiʻaʻauraʻa. Nō te mea e huti te reira mau mea mai te peu e vaiiho tātou i te reira mau mea i au mai i roto i te oraraʻa, i te hoʻi ia te reira mau ʻohipa, e nehenehe parau e tupu i roto i tōna maitaʻi. E te parau ra, Pauro, ʻo Petero i roto i teie hiʻoraʻa tā Petero e hōroʻa mai ra nō tātou, ʻia tupu noa atu, te parau ra paʻi ʻo Petero i ʻō nei, i roto i teie hiʻoraʻa tē nā ʻō ra paʻi e faʻaitoito hua i te ʻāpiti atu i tō ʻoutou faʻaroʻo. Nā te reira paʻi e tauturu i te hōʻē taʻata teretetiano i roto i tōna oraraʻa tiʻaʻauraʻa, te ʻoreraʻa e, mea nā hea parau e, i faʻaō faʻahou mai te reira mau manaʻo, te mau ʻohipa paʻi o teie ao, ʻite tātou tā tātou i tuatāpapa mai na, mai tā ʻoutou e faʻahiti ra i te manaʻo paʻi o Iuta. Nō te mea, nō tōna au i roto i te mau haʻapaʻoraʻa, i te mau ʻohipa o teie, te tau te faufaʻa. tei hōroʻahia i roto i tōna, ʻua haʻapūai ra ʻoia i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te reira mau mea. ʻAita faʻahou ā i roto i te Fatu tē hōroʻa mai i te reira mau mea i roto i tōna rima. E te fifi te reira i roto i te manaʻo o te taʻata. E te reira atoʻa tā Petero e hōroʻa mai ra nō tātou i teie poʻipoʻi. ʻIa nehenehe tātou ʻia tīnai te reira. ʻIa roaʻa ia tātou tō tātou tiʻaʻauraʻa, e ʻeiaha rā e tiʻaʻau nā roto i tō tātou pūai. E tiʻaʻau rā tātou nā roto rā i te tauturu mai tā tātou taeaʻe ʻorometua e parau ra. Terā vaihoraʻa i te Atua, ia Ietu, ʻia faʻanaho i roto i te parau o te tiʻaʻauraʻa. ʻOre anaʻe, e fifi roa tātou. I te hoa te reira manaʻo, e nehenehe e, inaha e parau e pūʻoi riʻi, e tauturu riʻi, i roto i te manaʻo tā ʻoe tiʻaʻauraʻa ia ʻoe iho, i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. E rave hoʻi ʻoe mai tā Iuta i rave, i te hoʻoraʻa ʻoe i tō ʻoe Fatu. Nō te mea ʻo te Fatu teie i pūpū mai teie parau, e te haʻapiʻi atoʻa mai ra te reira ia ʻoe, ʻia nehenehe ʻoe e taʻata i te tiʻaʻau ia ʻoe iho. Nā mua roa, ʻa tupu noa atu te mau ʻohipa te parau ra, haʻaitoito ra i roto i te faʻaroʻo. Teie nei, tē hoʻi mai ra vau i niʻa iā ʻoe Papi Willie, ʻia taiʻo anaʻe vau i te ʻīrava 5, faʻaea i te ʻīrava 7, e ʻitehia e hitu taʻo faʻahiahia roa tā Pauro e faʻahiti nei ia tātou i teie mahana. I roto i tā tātou ʻīrava, nō te tiʻaʻau maitaʻi ia tātou iho, ʻa tahi roa te parau te faʻaroʻo, te muri mai te parau te mataʻu ʻore, e te parau ra te parau te ʻite, e te parau atoʻahia ra te parau te hitahita ʻore, te parau atoʻahia ra te parau te faʻaʻoromaʻi, e te paieti, e te aroha tae aʻe. Teie nei, Papi Willie, e aha tā ʻoe e nehenehe, nō te aha paʻi ʻo Petero i faʻaau mai ai, i faʻaʻite mai ai terā mau maitaʻi ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia mau te reira mau maitaʻi i roto i te tiʻaʻau maitaʻi o tō tātou ʻāʻau, Papi Willie? ʻO te paʻi i roto i te mau manaʻo e faʻahiti anaʻe te Petero, ʻua riro paʻi te reira ei faʻahiʻoraʻa ia tātou i tō tātou tiʻaraʻa i mua i te Atua, nā roto paʻi i te mea ʻo tei roaʻa mai ia tātou mai roto mai te haʻapiʻiraʻa, nō roto mai i te parau nā te Atua. ʻIa haere anaʻe tātou i niʻa i te taʻo mātāmua i faʻahiti i ʻō nei, parau nō te hitahita ʻore. Te hitahita ʻore, e aha paʻi te reira mea? Te hitahita ʻore i roto i te reo Tahiti tāʻu e māramarama ra. ʻO te tahi ā mea ʻo tā ʻoe e au ʻia ʻatuʻatu, ʻia nehenehe paʻi, ʻia nehenehe paʻi tō tātou oraraʻa, ʻia ʻore paʻi ʻia hahiʻe atu i te tahi e te tahi, ʻia haʻamauhia rā i niʻa iho i te mea ʻo tā ʻoe māramarama ra tā te Atua e hōroʻa mai nō ʻoe ra. ʻIa haere mai tātou i niʻa i te parau nō te paieti, e aha te paieti? Te paieti, ʻo te tahi ā taoʻa tā ʻoe e ʻite ra, tē riro ei, tei iā ʻoe ra te mana, i te ʻaporaʻa mai i taua mea ra, mā te haʻapaʻo maitaʻi, i roto iho ā i tā te Atua faʻanahoraʻa. Te haʻapaʻoraʻa i te mea tā te Atua i tītau mai ia tātou, ʻia riro tātou ei feiā haʻapaʻo i taua mau mea ra. ʻIa haere mai tātou i niʻa i te parau nō te aroha taeaʻe, ʻua ʻite hoʻi ia tātou i te parau nō te aroha taeaʻe, e aha tōna auraʻa mau. Te ʻimiraʻa ia tātou i te mau mea atoʻa e au, tā te Atua e hōroʻa mai, e au ia tātou ʻia ʻōpere atu i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, e tei iā ʻoutou atoʻa na te reira mau mea, e rahi atu ā ia, nā reira e faʻaʻite, e ʻaore ʻoutou i tōʻaruʻaru i te hotu ʻore, e te ʻite ʻore i te Fatu ra ia Ietu Metia. Te mea tā tātou e au ʻia māramarama mai ʻō nei, te mau maitaʻi atoʻa tā tātou e fānaʻo nei mai ʻō mai te Atua ra, ʻia riro paʻi te reira mau maitaʻi, ʻeiaha e maitaʻi nō tātou anaʻe, e maitaʻi rā ʻo tā tātou e au ʻia ʻōpere atu nō te tahi, ʻia nehenehe tātou ʻia riro ei taʻata tiʻaʻau maitaʻi i te mea tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou, e tā tātou e au ʻia ʻōpere atu nō te tahi. Teie nei, te ʻorometua Steven, i te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma, ʻua tātara na tātou i te auraʻa o terā parau i roto i tā tātou tumu parau rahi, te tiʻaʻauraʻa o te oraraʻa teretitiano, e hau roa atu, i roto ia terā paʻi e manaʻo i raro roa mai tā terā tumu parau rarahi tā tātou, terā ia tē nā ʻō ra i te mau hiaʻai o te ʻāʻau. E te parau ra tātou i roto i te Māteri i te pene 4, e te parau te tiʻaʻau maitaʻiraʻa o tō tātou ʻāʻau. E te parau ra tātou te ʻāʻau te feruriraʻa ia. E ʻia faʻahoʻi na vau i roto i tā tātou parau tā Petero e parau ra, e terā te mau mea tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou, ʻia tiʻaʻau maitaʻi tātou i roto i tō tātou mau feruriraʻa. ʻOia hoʻi, ʻa tahi roa, te parau ia o te faʻaroʻo, e tā te faʻaroʻo e tupu ra te parau ia o te mataʻu ʻore, e tāna e faʻatupu ra te parau ia o te ʻite, tā te ʻite e faʻatupu ra te parau ia o te hitahita ʻore, e tā te hitahita ʻore e faʻatupu ra te parau o te faʻaʻoromaʻi, tā te faʻaʻoromaʻi e faʻatupu ra te parau ia o te paieti, e tā te paieti e faʻatupu ra te parau ia o te aroha taeaʻe. Teie nei, tē haʻamanaʻo roa paʻi vau i te tahi parau tā Pauro i pāpaʻi nei i roto i te Taratia i te pene 5. ʻīrava, Taratia te pene 5, ʻīrava 22, e faʻaea mai i muri mai i te parau o te hotu o te vārua, nā mua roa rā tātou e tuatāpapa i te reira parau, e fāriʻi tātou i teie niuniu. Allô, ʻia ora na. ʻIa ora na. Ai, Mami Charmaine. Te taʻo e maoro niuniu mai, ā? E, Fredo, ʻia ora na ʻoe i teie matahiti ʻāpī, ʻia ora na, Mami. Tātou fārereiraʻa i tō ʻoe reo iti. Nā ʻō ra Mami Charmaine, tātara ia tātou i te parau o te faufaʻa tahito e faufaʻa ʻāpī, parau tō tātou oraraʻa mea faʻahiahia ra nei. Te parau tiʻaʻau iāna iho, ʻeiaha tō tātou huru ʻāʻau ʻia fifi i roto i te mau mea o teie nei ao. Nō reira terā haʻapiʻiraʻa tāpati hōroʻahia mai nō tātou. E aha rā tā Pauro e parau te Torinetia 2 pene 6 ʻīrava 16, 17, 18, e aha tō te hiero o te Atua ra ʻati atu i te ʻitero. ʻO te hiero hoʻi o tō te Atua ora ra. Tā te Atua i parau mai ra ē, e pārahi au i roto ia rātou, e Atua vau nō rātou, e taʻata hoʻi rātou nōʻu. E teie nei, tē nā ʻō mai ra Iehova, e haere mai ʻoutou i rāpae au mai i roto mai ia rātou ra, ʻia taʻa ʻē ʻoutou, ʻeiaha e rave noa atu i te mea viʻiviʻi ra, e nāʻu e fāriʻi atu ia ʻoutou. E metua vau nō ʻoutou, e tamariʻi tamāroa ʻoutou nāʻu, e tamariʻi tamāhine, tē parau mai ra Iehova, tē tiʻa iāna te mau mea atoʻa ra. ʻUa ʻite maitaʻi tātou ʻorometua mā ē, parau tiʻaʻau iāna iho, ʻeiaha tātou rave i te mau mea o teie nei ao, haere rā tātou i roto ia Ietu Metia, e te Metua, e te Vārua Maitaʻi. Te parau atoʻa ra Torinetia 2 pene 7 ʻīrava 10, ʻo te ʻoto hoʻi e au i te Atua ra, e faʻatupu ia i te tātarahapa, e tae noa atu i te ora. ʻĀreʻa te ʻoto o teie nei ao, e faʻatupu ia i te pohe. Mea peʻapeʻa terā parau, e rā na ʻorometua. Te parau ra te tiʻaʻau iāna iho i te ʻino tōna iho huru, e mea faufaʻa ʻore anaʻe te reira. Nō reira, mea rahi te mau ʻīrava ʻorometua mā i roto i te Faufaʻa Tahito, te parau ra Toromona, te Materi pene 16, ʻīrava 25, 26, e hape ā te taʻata i te ʻēʻa, e mea tiʻa. ʻO te hopeʻa roa taua ʻēʻa ra, e aha ia, ʻo te pohe ia. ʻO te taʻata i rave i te ʻohipa ra, ʻohipa ia nōna iho, tē parau mai te reira nōna iho, nā tōna iho vāhi i parau iāna iho. ʻO vai hoʻi tō tātou tiʻaʻau ia tātou iho i tō tātou oraraʻa? Te parau ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ʻorometua mā ē, ʻa ora i roto i teie toru tahi Atua, ʻa ora i roto i te Metua, i te Tamaiti, i te Vārua Maitaʻi, nā teie toru tahi Atua e tiʻaʻau nō tō ʻoe oraraʻa e tae noa atu i te hoʻiraʻa mai o te Metia. ʻIa rahi te mau ʻīrava tā Mami Charmaine e parau ia tātou. Te parau ra Taratia i te pene 5 ʻīrava 16, vaiiho te Vārua Maitaʻi, e ʻia arataʻi tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, nō te mea, mau feiā Teretitiano anaʻe tātou. E rā na ʻorometua. Te parau mai te reira Materi pene 20 ʻīrava 24, nā Iehova e faʻaʻite i tō te taʻata nei haereʻa, ʻo vai hoʻi te taʻata e ʻite i tōna ʻēʻa. Tē ʻimi ra te ʻāʻau taʻata i tōna haereʻa, nā Iehova rā ʻoia e arataʻi. E arataʻihia te taʻata maitaʻi e Iehova, e tē au ra ʻoia i tōna haereʻa. Tē faʻaʻite mai te reira Pauro mai tā ʻoe taiʻo ʻorometua terā parau i roto i te Roma i te pene 8 ʻīrava 1, ʻaita e faʻahapa ra. ʻĀʻoaʻoa, nō te mea ʻua riro te rē teie nei ao i te Metia. Nā reira. Nō reira ʻorometua mā, te parau ra o Ietu, te Mataio pene 11, ʻīrava 28, haere mai ʻoutou iāʻu nei te mau feiā tei teimaha te ʻōpaʻa, nāʻu ʻoutou e faʻaora. Te parau atoʻa ra Ietu, te Mataio pene 20 ʻīrava 50, ʻo tei haʻapaʻo te hinaʻaro o tāʻu Metua i te ao ra, ʻo tōʻu ia taeaʻe, tōʻu ia tuahine, ʻo tōʻu ia metua vahine. Ā, ʻorometua e, faʻahiahia te haʻapiʻiraʻa tāpati. E te parau hopeʻa, te parau ra o Torinetia 1 i te pene 6 ʻīrava 9 e tae noa atu 11, ʻua tuʻu Mami Charmaine terā ʻīrava i roto ia tātou i ananahi na. E aha, ʻaita ʻoutou i ʻite ʻore te feiā parau-tiʻa ʻore e pārahi i te pātireia o te Atua, ʻeiaha e rave noa atu terā mau peu, ʻEiaha e vare noa atu te mau mea o teie nei ao. E ʻore hoʻi te taiʻata, te haʻamori ʻītoro, te faʻaturi, te māhū, te paʻia, e te ʻei, e te nounou taoʻa, e te taʻero ʻava, e te fāʻino, te haru, e ʻore anaʻe e pārahi te pātireia o te Atua. Mai te reira hoʻi te hōʻē pae o ʻoutou nā, terā ia mau feiā Teretiano. ʻUa horohia rā ʻoutou, ʻua faʻataʻahia rā ʻoutou, ʻua tiʻahia rā ʻoutou i te iʻoa o te Fatu ra ʻo Ietu, e te Vārua tā tātou, tē nā ʻō ra, e te Vārua o tō tātou Atua. Nō reira, ʻorometua mā, māuruuru maitaʻi terā mea. Nō reira, tē piʻi roa Māmī Jam e terā mau taeaʻe tuahine i roto i tā ʻoutou mau ʻĒtārētia, ʻa tuatāpapa, ʻa haʻapiʻiraʻa tāpati, taiʻo te parau nā te Atua. Tē rave rahi te mau faʻahororaʻa i rave i te parau nā te Atua, faʻaitoito, ʻa mau pāpū tō tātou tiʻaraʻa e tae noa atu te hoʻiraʻa mai o Ietu. Terā noa te māʻa manaʻo iti, māuruuru ʻorometua mā i fāriʻiraʻa mai, te Māmī Jam e tāninu atu faʻaroʻo noa o tō ʻoutou manaʻo iti. ʻAita, ʻua aro mātou i te faʻaroʻo noa raʻa iā ʻoe. Manaʻo ra e faʻahope roa tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō reira te ʻorometua Steven. ʻIa hoʻi mai tāua i roto i tā tātou parau, i te faʻahōhoʻa ra tātou i te parau i pāpaʻihia i roto i te Petero, ā. E faʻahōhoʻa ra tātou i roto i te manaʻo atoʻa tā Pauro i pāpaʻi i roto i te Taratia i te pene 5, ā. Taiʻo mai tātou i ʻō nei, Taratia i te pene 5, e haʻamata mai tā tātou taiʻoraʻa mai te ʻīrava 22. Tē hinaʻaro ra rā vau e taiʻo nā mua roa i te ʻīrava 16, mea faufaʻa atoʻa te reira ʻīrava nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou i te maitaʻi rahi, ʻia arataʻihia te taʻata i te Vārua Maitaʻi. Tē nā ʻō ra e haʻapaʻo i tā te Vārua ra, ʻeiaha e faʻatupu i tā te tino ra hinaʻaro. E aha ia tā te Vārua e faʻatupu mai i roto ia tātou, i roto ia te ʻīrava 22, e iva atoʻa ra ia maitaʻi e ʻitehia ra i roto i teie nei Vārua e faʻatupu ra i roto i tō tātou ʻāʻau. ʻĀreʻa tā te Vārua e faʻatupu ra, te hinaʻaro, ʻoaʻoa, te hau, te faʻaʻoromaʻi, te marū, te maitaʻi, te faʻaroʻo, te māmahu, te hitahita ʻore, ʻaore hoʻi te ture i te reira. ʻĪrava 24, e tō te Metia ra taʻata, ʻua faʻatātauro ia rātou i te tino, mai tōna manaʻo, mai tōna manaʻo e te hinaʻaro tiʻa ʻore atoʻa ra. ʻĪrava 25, i teie nei, tē ora nei tātou i te Vārua, e peʻe ia tātou i tā te Vārua. Te ʻorometua Steven, te tahi ā huru manaʻo tā Pauro i tuʻu mai ia tātou, mai ia Petero atoʻa i faʻahiti i roto i tā tātou taiʻoraʻa, te ʻorometua Steven, e aha te tahi manaʻo? ʻOia, nehenehe parau e te faʻahiahia nei tātou, nō te mea, mea tūʻati mai te mau manaʻo o Petero piti, e teie nei manaʻo o tā Pauro e faʻahiti ra i roto i te Taratia pene 5, e 22, haere atu i raro, e tē ʻite ra paʻi tātou e mea taʻa ʻē roa hoʻi te hinaʻaro o te tino, ʻia faʻaau nei tātou i te hinaʻaro o te Vārua. Tē vai ra paʻi te taʻa ʻē ra, nō reira tātou i te oraraʻa Teretetiano, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie nō te mea e oraraʻa, e ʻaroraʻa. ʻEre paʻi mea ora noa nā pārahi noa ē, ʻaita e ʻaroraʻa, e ʻaroraʻa tā te tātou faʻaroʻo, nō te mea te mau mahana atoʻa, tē tae mai nei paʻi te mau faʻahemaraʻa i niʻa ia tātou. Tē tae mai nei teie nei mau tāmataraʻa, tē tae mai nei teie nei mau faʻahemaraʻa, ʻaruʻa e tātou hiʻo e tātou Torinetia 1 pene 10 ʻīrava 13, ʻauaʻe paʻi tē vai ra tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻeiaha atoʻa tātou ʻia paremo roa i roto i terā mau faʻahemaraʻa, e ʻua ʻite te Atua, e nāhea ʻia faʻafaito te faʻahemaraʻa ia, ʻo tē maʻiri mai i niʻa i te taʻata tātaʻitahi, ʻia au i tōna pūai, ʻia au i tōna itoito. ʻAruʻa e tātou hiʻo e terā Torinetia 1 pene 10, e nō reira, nō te reira te mea, tē faʻahiahia nei tātou, te tuʻiraʻa paʻi te mau ʻīrava o te Petero, mea Petero piti i te pene 1, i te ʻīrava 5, haere mai te ʻīrava 7, ʻorometua, tē tūʻatiʻati mai teie nei mau parau paʻari, e te mau parau atoʻa, i roto i te Taratia pene 5, ʻīrava 22, nō niʻa te parau nō te hotu o te Vārua, mai tā ʻoe i taiʻo mai nei tātou. Nō reira, nehenehe parau ē, tē hōroʻa mai nei ia te Atua te tāviri nō tātou, nō te tauturu ia tātou, nāhea tātou ʻia tīʻaʻau maitaʻi i tō tātou ʻāʻau, i tō tātou mau hinaʻaro, ʻia ʻore tātou ʻia topa i roto i te herepata o te miʻimiʻi ānei, ʻaore rā o te nounou. Nō reira, mea faʻahiahia teie mau parau. Faʻahiahia roa. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Steven, te taeaʻe Fredo, e pārahi noa tātou i roto i te Taratia i te pene 5, e tē ʻite ra tātou i te mau hotu tā Pauro e faʻahiti ra ia tātou, tē hinaʻaro ra vau e faʻaea mai tātou i te ʻīrava 24, te faufaʻaraʻa paʻi o te ʻīrava, e nā ʻō ra paʻi e tō te Metia ra taʻata. ʻO vai terā e parauhia ra? Tātou ia, te mau Teretetiano, ʻo tei fāriʻi ia Ietu, ʻua riro ia tātou e mau taʻata, e mau tamariʻi nā te Atua, nā Ietu Metia. E aha te mea tā Pauro e faʻaitoito ra ia tātou i ʻō nei, i roto noa i te ʻīrava 24, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua faʻatātauro ia rātou i tō te tino, mai tōna manaʻo e tināro tiʻa ʻore ra. Mea nehenehe terā parau te taeaʻe Fredo, e aha te tahi manaʻo tātararaʻa tā ʻoe i niʻa i teie parau? ʻOia, te manaʻo paʻi tā Pauro e hinaʻaro ra, te taʻata paʻi ē ʻo tē ʻore e haʻamau i tōna manaʻo i niʻa i te mau mea o teie ao tā te Atua i poiete, ʻia riro tātou e tīʻaʻau noa. Tē parau ra paʻi ʻo Pauro i ʻō nei ē, ʻo te feiā, ʻo te taʻata, ʻo tō te Metia ra taʻata, tē nā ʻō ra ʻua faʻatātauro rātou iāna iho. E taʻata te reira, ʻaita faʻahou tōna manaʻo i niʻa i te mau ʻohipa o teie ao. Parau mau ʻua hōroʻa mai te Atua i te mea ʻaita rā tōna manaʻo i niʻa i te reira mau mea. ʻUa ʻite ʻōna i roto i tōna oraraʻa teretetiano, pauroa te reira mau mea tā te Atua e hōroʻa mai nāna, nōna, e ʻua rave ʻoia i te reira mau mea tā te Atua e hōroʻa mai, e faʻahanahanaraʻa i te Metia. Te auraʻa, i roto i te reira mau mea, ʻaita tōna manaʻo e i patuhia i niʻa i te mea, haʻamauhia i niʻa i te mau mea o teie ao tā te Atua e hōroʻa. ʻUa ʻite ʻōna. Te oraraʻa materia. E, ʻua ʻite ʻōna, te reira mau mea nā te Atua e pūpū mai nōna i roto i tōna tautururaʻa, i roto i tōna oraraʻa. Nō reira terā parau tā Pauro i roto i tā tātou parau e tīʻaʻau iāʻu iho. E tuʻu hoʻi ʻoe i te Metia i mua roa, nō te mea ʻo te Fatu o te mau mea atoʻa te reira. ʻAita ia ʻoe e haʻamau faʻahou ā. Tē parau ra paʻi ʻua faʻatātauro ʻoia i tōna tino, ā, te auraʻa, ʻaita faʻahou. Tē nā ʻō ra paʻi te parau manaʻo paʻi tā Pauro e parau ra i ʻō nei ē, tē nā ʻō ra ʻua faʻatātauro ia rātou i te tino. Tē nā ʻō ra mā tōna manaʻo e te hinaʻaro tiʻa ʻore. Te reira mau mea, terā e faʻahiti ra Māmī Sherman ʻāraue, tā te tino, terā mau ʻohipa o te tino. ʻUa vaiiho ʻoia i te reira mau mea i te tino, te aha? Nō te mea, te mea tāna e hinaʻaro ra, e terā oraraʻa i roto i te oraraʻa o te vārua, terā e nā hotu e iva. Te aroha, ʻia ʻīhia paʻi, tē parau ra paʻi te parau nō tātou, tīʻaʻau anaʻe tātou ia tātou iho, ʻaita faʻahou ā paʻi tātou e manaʻo ia tātou. E manaʻo tātou i tō tātou taeaʻe nā roto i te faʻaʻiteraʻa i te mau hotu, i mua i te Atua nō teie mau taeaʻe, roto i te aroha, te hitaʻita ʻore, te marū, te faʻaʻiteraʻa te reira nō te aha, ʻaita tō tātou manaʻo i niʻa i te mau mea, haʻamanaʻo ra tātou i teie mau mea nō te tautururaʻa ia tātou, tō tātou oraraʻa pae ʻaufaʻaroa, e te tautururaʻa i te tahi pae e vai ra i roto i te oraraʻa. ʻIa ʻite rātou i te hinaʻaro o te Atua nō rātou i roto i tō rātou tupuraʻa. Te manaʻo terā. E mea faʻahiahia te reira manaʻo te taeaʻe Fredo i roto i te piʻiraʻa a Pauro ia tātou, te faʻatātauroraʻa ia terā mau manaʻo tiʻa ʻore. Terā ia manaʻo tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i parau ra ē, te tīʻaʻauraʻa iāna iho. E nāfea tātou i te tīʻaʻauraʻa ia tātou iho, e ʻite maraʻa ia tātou, nā roto i tō tātou ʻite māramarama. E au hoʻi te Vārua Maitaʻi, Papi Willie, ʻia noho roa i roto i tō tātou oraraʻa. E, teie ia tā Pauro e faʻahiti nei i roto i te Taratia i pene 5, te ʻīrava e 22, tā tātou i taiʻo aʻenei, ā. Nā ʻō ra paʻi, ʻāreʻa tā te Vārua e faʻatupu ra, ʻo te hinaʻaro ia, te ʻoaʻoa, te hau, te faʻaʻoromaʻi, te marū, te maitaʻi, te faʻaroʻo, te māmahu, te hitaʻita ʻore, e ʻaore hoʻi ia e ture i te reira. Mai te peu ē, i roto i tō tātou oraraʻa ē ʻua ʻāmuhia tātou i niʻa iho i te faʻatupuraʻa i teie mau mea, ʻaita ia e ture nehenehe e ʻaro mai ia tātou. ʻAita ia e mea nehenehe tā te Atua e faʻahapa mai ia tātou i te mea, nāna teie mau parau i tuʻu mai i roto ia tātou, e ʻo tā tātou ia e au ʻia rave, ʻia au i te hōroʻaraʻa tā te Vārua Maitaʻi i hōroʻa mai ia tātou. E mai te peu e tātara huʻahuʻa tātou i teie mau parau, ʻaita ia teie mau parau e riro ra e fifi nō tātou, mea māramarama maitaʻi te mau taʻo i faʻaʻohipahia, ʻo tā tātou e au ʻia ʻite, terā ia tōna auraʻa, e terā ia tōna auraʻa, e te reira mau mea ra, ʻo tā tātou ia e rave nei, nō te mea ʻua niuhia tātou i roto i te parau nā te Atua. Teie nei, tē faʻahiti ra ʻoe e te ʻorometua Steven, te tahi ʻīrava tā Pauro i pāpaʻi, ā, roto i te Torinetia 1, i te pene 10, ʻīrava 13, mea faufaʻa roa ia tātou ʻia māramarama i te tiʻaraʻa o te Atua i roto ia tātou, ʻaita atoʻa te Atua e vaiiho noa ia tātou, ia tātou noa ʻia faʻaitoito noa, e i roto i teie parau fafau, tē parau ra ʻo Pauro ē, ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava 13, ā, ʻaita ʻoutou i roʻohia i te ʻati, maori rā, mai tā te taʻata nei ā, e parau mau tā te Atua, e ʻore ʻoia e vaiiho noa ia ʻoutou ʻia ʻati, maori rā, ʻo tē tiʻa ia ʻoutou ʻia faʻaʻoromaʻi ra, e faʻatupu atoʻa ʻoia i te haʻapūraʻa i taua ʻati ra, ʻia tiʻa ia ʻoutou ʻia faʻaʻoromaʻi. Te ʻorometua Steven, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e tātara mai i roto i teie parau? E, Hinaʻaro paʻi tātou, hiʻo nei tātou i teie nei ʻīrava, tē vai ra hōʻē parau faufaʻa, faufaʻa rahi i roto i teie nei paʻi ʻīrava nei. Tā parau ē, mea nāhea paʻi ʻia faʻatiʻa i te faʻaʻoromaʻi. Mea nāhea, nā roto i teie nei, parau nā hea paʻi te taime tātou e faʻaruru ai i te mau tāmataraʻa. E hau atu hoʻi rā te mau tāmataraʻa, parau tātou teimaha mau ā. I reira mau i te hia, e aha te huru paʻi o tō tātou faʻaʻoromaʻi. Teie nei, e parau tātou, e parau mau roa, e ʻere te mea ʻōhie. Te huru tō paʻi, te faito o te tiʻaturiraʻa o te hōʻē taʻata, mea rahi te mau ʻohipa o te ō mai i roto i te parau ē, e matara mai nei ā ʻoe, ʻaore rā, e moʻe roa atu ʻoe i roto i teie nei faʻahemaraʻa. Nō reira, ʻua māramarama te Atua te huru, te nātura o te taʻata, mai te peu noa atu, e nā roto i te tahi ānei paha mau ʻati ānei, ʻaore rā mau tāmataraʻa, mai te mea rā, i roto atoʻa i te ʻati, i reira atoʻa ia e haʻapiʻihia ai tātou te parau nō te faʻaʻoromaʻi. E parau rahi tō te faʻaʻoromaʻi, ā? E ʻere ānei i roto paʻi i te Taratia pene 5 ʻīrava 22, e ʻere ānei ʻua riro atoʻa ʻoia e hotu nō te vārua, te parau nō te faʻaʻoromaʻi. Terā mea faʻaʻoromaʻi, nehenehe e parau ē mai te tahi ʻōfaʻi taiamani faufaʻa rahi mau ā, e faʻaauraʻa. Nehenehe e parau, e ʻohipa faʻahiahia te reira, i roto i te oraraʻa o teie nei mahana, nā, ʻo vai te taʻata e ʻua roaʻa iāna te tahi faʻaʻoromaʻi faʻahiahia mau ā. E hiʻo nei tātou te oraraʻa tō teie nei tau. Fātata paʻi hiʻo nei tātou teie nei, mea tāpapa te hora. Mea horo noa nā muri, e ʻere ānei? E ʻua, mea tāpapa noa, mea horo noa, te taime, ʻaita te taʻata i taime faʻahou nōna, nō te pārahiraʻa, nō te feruriraʻa, e ʻati iāna iho i te nātura, te mau mea tā te Atua e hāmani haʻati iāna. E ʻere ānei? Tei roto tātou pāʻatoʻa i terā huru oraraʻa i teie tau. Tā te popaʻā e parau ra ē, nō reira tātou e ō roa i roto i terā parau te stress, ā? ʻUa ō roa tātou i roto i te mau faʻarūraʻa o tō tātou oraraʻa i teie mahana, ā? Faʻarūraʻa, mau tūraʻiraʻa, te mau taime e ʻere nō roto mai iā ʻoe, mai rāpae mai, mai e haere mai ra e haʻuti nei iā ʻoe, tūraʻi paʻi iā ʻoe. E teie nei, e ʻere mea ʻōpua iā ʻoe. Nō reira, tei roto tātou i te reira paʻi, parau tātou, te reira paʻi huru paʻi oraraʻa, te tahi mau taime, mai te mea ra, nā ʻoe hoʻi e tītiʻa atoʻa, nā ʻoe tō parau atu ē, ʻia haere marū, haere marū, mai te tahi mau taime, tē rū nei te taʻata, tē tāpapa nei te hora, nō te mea hoʻi, e au hoʻi nā reira hia, mai te peu ʻaita rā, mai te peu e fifi rātou i roto i tā rātou mau faʻanahoraʻa, ʻaore rā mau ʻōpuaraʻa ānei. Nō reira, e ʻere te mau taime atoʻa mea ʻōhie, terā rā, te mea paʻi tā tātou e māuruuru i teie nei ʻīrava, e ʻere ānei, e hōroʻa atoʻa mai paʻi te Atua te rāveʻa nō tātou, ʻeiaha ʻia matara mai, ʻia upoʻotiʻa tātou, e ʻoia atoʻa, nāna atoʻa e tauturu ia tātou, ʻia haʻapiʻi i teie nei parau nō te faʻaʻoromaʻi. Nō te mea, e hotu teie nō te vārua. Nō reira, haʻamāuruuruhia i teie nei ʻīrava, haʻamāuruuruhia paʻi te Atua, ʻo tē hōroʻa mai i teie nei parau, e tauturu ra ia tātou, i roto i te parau nō te faʻaʻoromaʻi. Teie nei, ʻia hoʻi mai tāua i roto i terā manaʻo, te ʻorometua Steven, terā ia haʻapāpūraʻa i roto i te rōpūraʻa o teie ʻīrava, tē parau ra ʻo Pauro ē, e parau mau tā te Atua, e ʻore ʻoia e vaiiho noa ia ʻoutou ʻia ʻati. ʻAita paʻi te Atua e vaiiho noa ia tātou, teie nei, e hoʻi nei mai vau i niʻa iho iā ʻoe, te taeaʻe Fredo, ʻia hiʻo tāua i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē hōroʻa mai ra paʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati i te tahi manaʻo faʻahiahia, te parau te upoʻotiʻaraʻa tātou i roto i te hara. Te upoʻotiʻaraʻa tātou i roto i terā parau o te naunau. E tē parau ra paʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻia vaiiho ia tātou, ʻia arataʻihia e te Atua. Tē nā ʻō ra paʻi nā roto i te reo farapōpaʻa ē, il faut laisser Dieu exercer un contrôle total sur nos vies. E vaiiho i te Atua ʻia arataʻi, nāna e arataʻi i tō tātou oraraʻa, nehenehe ai tātou e upoʻotiʻa i roto i terā mau faʻahemaraʻa. E aha te tahi manaʻo, te taeaʻe Fredo? ʻOia, mea tano te reira manaʻo ē. Parau mau, nō te mea i roto i te manaʻo o te taʻata, e piti nā mea e ora ra i roto iāna. Tē vai ra hoʻi te tahi e huti iāna, te ʻore ra e rave. E te tahi paʻi e paraparau mai hoʻi ʻoia iā ʻoe iho, ʻa rave. Mai te peu ē, ʻo ʻoe e haʻapaʻo faufaʻa ʻoe i roto i te faʻanahoraʻa tō taiete. E tē vai ra hoʻi te manaʻo e faʻaō mai i roto iā ʻoe nō te nounou, paʻi i roto i te mau mea tā ʻoe e ʻite ra. E tūraʻi, tē parau ra rā, te parau nā te Atua, mai te peu ē ʻua vaiiho ʻoe iā ʻoe iho nā te Atua e arataʻi. ʻAita te reira manaʻo e tūraʻi mai ra iā ʻoe, ʻia topa ʻoe i roto i te hara. ʻIa rave roa ʻoe tō ʻoe rima. Nō te mea, ʻua ʻite ʻoe, i teie mau faufaʻa, ʻaita tōna e faufaʻa mau, i roto i te parau mau. Nō tō te manaʻo o te taʻata, nā te taʻata i haʻafaufaʻa te, nō te mea e haere ʻoe i roto i te reira mau vāhi, e noaʻa mai iā ʻoe te tahi o te mau mea. Mea i mua ra i te Atua, ʻaita tōna e faufaʻa, e aha e faufaʻa ai. Faufaʻa ai teie mau mea, mea nā roto rā i te haʻapiʻiraʻa a te Atua iā ʻoe. Haʻapiʻi mai te Atua te faʻanahoraʻa o teie mau mea, e te vāhi te mea o tā te Atua e tūraʻi iā ʻoe, ʻia ʻore ʻoe ʻia topa i roto i te reira fifi. Nō te mea, e hiʻo tāua i te faʻanahoraʻa a te Atua. ʻua vaiiho mai te Atua i roto i tōna pātireia e ʻauro tōʻou. I roto i teie ao, ʻua riro te parau o teie ao, i roto i te nounouraʻa o te taʻata i te mau mea o teie ao. Tā te Atua e hōroʻa mai, e tūraʻi hoʻi te reira i te taʻata ʻia topa i roto i te hara. ʻĀreʻa i roto i te faʻanahoraʻa o te Atua, te mea ʻo tā te ʻāʻau te taʻata e tūraʻi te taʻata ʻia rave, ʻua tuʻuhia te Atua i taʻahi ʻāvae noa, e aha na taua, mai te peu ē, e haere taua i niʻa i te raʻi, e nounou i teie mau mea. ʻUa tuʻu mai te Atua, i te reira mau mea tā ʻoe i nounou i roto i teie ao, e faʻatupu iā ʻoe e topa i roto i te hara, i taʻahiraʻa ʻāvae nō ʻoe i te hōʻē mahana. ʻAita te Atua e haʻafaufaʻa te reira mea, nā taua ra te taʻata i haʻafaufaʻa teie mau mea tā te Atua e hōroʻa. ʻUa hōroʻa mai te Atua e faʻanahoraʻa hoʻi nō te oraraʻa, mai te parau ra nō te nounou, ʻia topa taua i roto i te hara, te mea o te hara tā te Atua e tūraʻi iā ʻoe ʻeiaha. ʻEiaha roa atu. Te manaʻo terā. Māuruuru terā manaʻo, te taeaʻe Fereto, ʻia hoʻi mai vau i roto i terā manaʻo, Papi Willie, e faʻahoʻi roa ia tātou i roto i te ʻEvaneria a Mātaio, te taime e faʻahemahia ai Ietu. Te toru faʻahemaraʻa, terā faʻahemaraʻahia o Ietu e toru. ʻOia hoʻi te faʻahemaraʻa mātāmua, te māʻa ia. Teie ia mahana, ʻua faʻatianianihia te oraraʻa o te taʻata i niʻa i te māʻa, moʻehia te parau a te Atua i teie mahana. Te piti o te faʻatianianiraʻa, te parau o te haʻamoriraʻa. Te parau o te haʻamoriraʻa. Voilà. E tā tātou ia i teie rā i teie mahana, nō reira Ietu i parau ē, nō vai teie moni, nō vai teie hōhoʻa i niʻa i teie moni veo, nō Taitara. E faʻahoʻi tā Taitara nā Taitara, tāpeʻa mai tā te Atua nā te Atua. E te parau ra ē, ʻa tūturi noa mai i mua iā ʻoe, tē hōroʻa atu nei au i teie mau maitaʻi nō ʻoe. E te taʻa ra ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, nō reira Papi Willie, e terā tā tātou oraraʻa i teie mahana. Te parau ra tātou inānahi nei, te ʻorometua Steven, te parau o te faʻatianianiraʻa tō teie nei ao ia tātou i teie mahana. E te ʻohipa atoʻa tei tupu i roto i te faʻahemaraʻahia Ietu e teie ʻenemi. Te parau ia nō te māʻa, te māʻa hoʻi te tumu i topa ai teie nei ao i roto i te hara, e ʻere ānei? Te piti o te manaʻo, te parau ia o te haʻamoriraʻa, haʻamori tātou iā vai? E te toru o te haʻamori, te mea te faʻahemaraʻa, terā paʻi parau e l'autorité, le pouvoir, tē tītau nei te taʻata i teie mahana i terā mana faʻatere. E aha te tahi manaʻo, Papi Willie, ʻaita atoʻa nei tātou, ʻia ʻore nei paʻi terā tiʻaʻauraʻa iāna iho ʻia arataʻihia e te Vārua Maitaʻi, e riro tātou atoʻa i te topa i roto i terā mau faʻahemaraʻa. ʻAita e nehenehe e parau ē ʻaita. Mai te peu ē ʻaita tātou pūʻohuhia i te pūai, ʻaore rā te itoito nō ʻō mai te Atua ra, e hema tātou i roto i teie nā faʻanahoraʻa atoʻa e toru. Te parau nō te māʻa, e hema tātou, te parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua, haʻamori atu ia tātou i te tahi Atua, ʻaita tōna mana, ʻaita e ora e vai ra i roto iāna, te ʻohipa ia e tupu nei i roto i teie ao i teie mahana. E te tāuʻa ʻore raʻa i te mea o tā te Atua e vaiiho mai. Pauroa te reira mau mea, ʻua niuhia te reira mau mea, i niʻa iho i te tiʻaturiraʻa iāna iho. Teie nei, mai te peu ē tē vai ra te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, tiʻaturi roa au ē, e ʻite ia tātou e topa i roto i teie mau mea. E ʻia topa noa atu tātou i roto i teie mau mea, haʻamanaʻo ē, ʻua ineine te Atua nō te faʻatiʻa faʻahou ia tātou i niʻa, nē rē? Teie nei, ʻia haere mai tātou i niʻa i te parau nō te māʻa. Haere mai tātou i roto i te parau nō te māʻa. Teie tau hepetoma i oti aʻe nei, ʻua riro te reira ei faʻaʻiteraʻa i te taʻata māʻohi i tōna iʻeiʻeraʻa. E rē? Haere mai te tahi e rave. ʻAita e ʻōpaniraʻa i te reira. Hinaʻaro ʻoe e rave mai terā, i maitaʻi nō tō ʻoe ʻutuāfare, tāmāʻa ʻoe tō ʻoe ʻutuāfare tāʻatoʻa. ʻAita te reira e fifi ra. E aha rā te fifi? Mai te peu ē, e rahi roa tā tātou ʻamuraʻa i te māʻa i te pae tino. E nehenehe te reira i hōroʻa mai te tahi tāfifiraʻa nō tātou i te oraraʻa i te pae tino. E hau atu i te reira, te ʻoreraʻa ia tātou e haʻamanaʻo ē teie mau mea ʻo tē roaʻa mai ia tātou, mai ʻō mai i te Atua ra te mana, mai ʻō mai te Atua ra te pūai, mai ʻō mai te Atua ra te itoito. E nehenehe ai tātou ʻia faʻanahohia mai teie mau maitaʻi. E nā roto i te faʻanahoraʻa tātou i teie mau maitaʻi, riro atu ra teie mau maitaʻi, e ʻo te mea faʻahiahia aʻe i roto i tō tātou oraraʻa, ʻeiaha rā te Atua ʻo tē hōroʻa mai teie mau maitaʻi nō tātou. Teie nei, ʻia hoʻi nei mai vau i roto i terā manaʻo tā ʻoe Papi Willie e parau ra, tā tātou ia haʻapiʻiraʻa tāpati i teie hepetoma i muri nei, ā. Terā ia māʻitiraʻa i roto i te Atua e ʻo Mamona, ā. Terā rā, te ʻorometua Steven, e aha paʻi te mau rāveʻa nō te tiʻaʻauraʻa ia tātou iho. E te pāhono ra paʻi Ietu i roto i te mau faʻahemaraʻa ia Tātani, ʻua pāpaʻihia, ʻua pāpaʻihia, e ʻua pāpaʻihia. Tōna auraʻa, ʻia faʻaitoito ia tātou i roto i te tiʻaʻau maitaʻiraʻa o tō tātou mau feruriraʻa e arataʻihia e te Vārua Maitaʻi, e au hoʻi ia tātou ʻia hoʻi i roto i te parau a te Atua, e tuatāpapa anaʻe i te parau a te Atua, ʻia ʻore tātou ʻia tuatāpapa i te parau a te Atua, e riro tātou i te maha noa i roto i te mau faʻanahoraʻa. E nō reira, i roto i teie manaʻo tā tātou e au ʻia māramarama, tē parau ra te haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou ē, tē faʻaitoito mai ra te haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou ē, ʻia nehenehe tātou ʻia hōroʻa i te tahi taime nō tātou i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, e te oraraʻa i roto i te oraraʻa pure. E aha te tahi manaʻo faʻaitoitoraʻa te ʻorometua Steven? E nehenehe tātou e parau ē, i roto paʻi i te anotau tā tātou e pārahi nei, e. Parauhia paʻi anotau nō te māramarama. Māramarama faito rahi, e ʻere te māramarama mai te tau e 50 matahiti ʻua maʻiri i muri ia tātou. Mau mea vitiviti nei tō teie mahana faʻakata paʻi mea tāmī nō te pitopito te haereraʻa. Terā ia parau tā Taniera e parau e tupu i te rahiraʻa. Teie ia tau tā tātou e ora nei. ʻOia, tei roto roa tātou i te reira parau, ʻua tano roa te tauraʻa a Taniera. Nā roto paʻi ia te ʻōrama tā te Atua i hōroʻa mai iāna. E tei roto tātou i te reira anotau, e rātou vitiviti, mai tā tātou e faʻahiti iho nei ra. E ʻere te fifi mau nō roto te taoʻa. Te fifi mau, nō te mea ia, tā tātou i faʻahiti iho nei, tā tātou e mata nā mua roa te pātireia o te Atua. E i muri mai, te mau mea tō tāʻu hinaʻaro, e hōroʻahia mai. Nō reira, ʻua ʻite atoʻa te Atua te haʻamaitaʻi i te mau feiā ʻo tē mataʻu iāna. Teie nei e hiʻo maitaʻi ra tātou te fifi, haʻamanaʻo tātou, haʻapoto noa i ʻō nei, ā? Haʻamanaʻo tātou i terā parau tā Tātane i parau i te Atua. E? Parau e te Atua, ʻua ʻite ʻoe tō tāvini a Ioba i te ao nei, ʻaita e taʻata mai iāna te faʻaroʻo mau. Ā, e aha tā Tātane i pāhono atu i te Atua? Ā, ʻo te Atua noa. ʻUa tano hoʻi Ioba e riro i te taʻata maitaʻi. Nō te mea ʻua rahi paʻi tā ʻoe haʻamaitaʻi iāna. Mau taoʻa ʻo tē hōroʻahia. ʻEre ānei? Tēnā rā, tātara na rā ʻoe terā mau maitaʻi, e tāua i ʻite ē, ʻua here mau ānei hoʻi paʻi ʻo Ioba iā ʻoe. E tātou i ʻite ē, te tāmataraʻa teie. E ʻere tātou e ʻite ē, e ʻorometua. Faʻaarahia mai ra e niuniu tātou ʻorometua. E fāriʻi ra tātou, alo, ʻia ora na. E, ʻia ora na ʻorometua mā, ʻorometua mā Paul, Steven, Willie, ʻia ora na. Fredo, e haʻamaitaʻi mai ia tātou. E, māuruuru nō terā haʻapiʻiraʻa tā tātou. E, māuruuru te Atua nō terā haʻapiʻiraʻa. Teie nei e uiraʻa nō te taʻata. E, tāpeʻa, si paʻi tē nā ʻō ra ma Pīpīria ē, n'aimez point le monde, ni les choses de ce monde. Ça veut dire, alors, terā ïa tāna parau ra i niʻa iā Petero 2, tāpeʻa nō Noe. Ā, māuruuru atoʻa ia terā pāpā terā tau, tāpeʻa parau ra nō Noe. ʻO te reira parau i te taʻa ra tō terā vāhi. Te auraʻa ïa, e tano hoʻi terā parau ē, n'aimez pas le monde, ni les choses de ce monde. Te reira parauhia, faut pas en avoir, hein, c'est pas pareil. Hein? Voilà. Te auraʻa ïa, e tō tāpapa ē, hein? Teie nei, te auraʻa, e piti te uiraʻa, terā paʻi, hein? Terā paʻi, comment on dit, pour Sodome et Gomorrhe, e aha terā hōhoʻa ra? Teie anotau hopeʻa tā tātou e ora, hein? Terā, e foʻi ʻāua tō sa. Teie nei, haʻamāuruuru te Atua, e ani ra, e pure ra. Terā, si nehenehe hoʻi te Atua e patu tāna ʻĒtārētia sur l'Europe, ʻōna hoʻi e toro. Si nehenehe hoʻi tōna e nā parau nei e pupu terā ʻĒtārētia tōna mea, on dit, son Esprit Saint, le fruit de l'Esprit, le don de l'Esprit, hein, tout ça, quoi. Et comme Salomon il dit aussi, la sagesse, hein, voilà. Terā nō tā pure, si fāriʻi ʻōna. Mais Dieu pouvoir, e haere tō terā parau terā paʻi 10, hein, terā paʻi 10, 13. Haʻamāuruuru ia te Atua. E riro ara. Parce que, hein, terā paʻi tentation, terā ïa, non. Aucune tentation ne vient, est survenue, qui n'ait été humaine. Hein, te parau ra e nei, hein, terā tentation paʻi ʻo taʻata. Terā ïa, Dieu ra, qui est fidèle. Māuruuru ia te Atua. ʻAita te Atua e vaiiho noa ia tātou. ʻAita, ʻaita, ʻaita te Atua e vaiiho tāna hoʻi ra ʻĒtārētia. Tei mau tāna tāpati. Te reira. Nā ʻō terā. Te reira. Haʻamāuruuru te Atua. Fāriʻi ra mai, fāriʻi tāna tāpati. Tāna ʻĒtārētia. E haʻamaitaʻi mai te Fatu ia ʻoutou. Māuruuru fāriʻi ra. E, māuruuru maitaʻi, nō reira tē haere ra tātou, e, ʻoia mau, ā, terā hoʻi paʻi parau e haere nounou tō teie nei ao, ʻite tātou ē, te fifi rahi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati e parau nei, te oraraʻa materia. ʻEiaha terā mau materia e riro mai e Atua nō tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Te parau o te haʻamaitaʻiraʻa, mea taʻa ʻē tōna parau, te ʻorometua Steven. Haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, hōroʻahia mai terā mau mea, nō te tautururaʻa hoʻi ia tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. ʻIa riro anaʻe rā te mau mātērie Atua nō tātou, ʻa te reira te fifi. ʻIa parau tātou i te parau o te tele, ā? Mai te peu e pārahi tātou i mua terā tele pō tū mahana, e riro ia te reira mahana, te reira taime e Atua nō tātou. ʻAita atu ra ia taime nō tātou i te tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua. Nō reira, e terā te fifi rahi e au ia tātou ʻia māramarama, e terā atoʻa parau nō Totoma e ʻo Tomora, ʻite tātou i te haʻamauhia o Totoma e ʻo Tomora, nō teie ʻohipa tāne, tāne, vahine, vahine, te ʻohipa faʻaturi, ā. ʻAita te Atua e au, e teie mahana tē tupu ra te reira parau, ā, e ʻere mea maoro iho nei i te fenua Auteraria, ʻua faʻaipoipohia te vahine, vahine, ā, e tē taʻa ra ia tātou, tē ʻaro ra i te faʻanahoraʻa a te Atua, nō reira i roto i tā tātou parau, i parau ai te Atua, Ietu ia Tātane, ʻua pāpaʻihia. E aha te mea i pāpaʻihia, terā ia mau mea tā tātou i ʻite ra i teie mahana, e tē parau ra Ietu ia tātou mau taeaʻe mau tuahine, ʻia ʻite ʻoutou i taua mau mea ra, nāna tō ʻoutou mata i niʻa, tē fātata mai ra taua mahana ra. Nō reira, faʻaitoito anaʻe tātou i teie mahana, nō ʻoe taeaʻe, teie parau tā te Atua, te ʻĒtārētia a te Atua, mea niu aʻe nā hea ʻōna i niʻa i te Atua, tātou rā te faʻaitoito, ʻia vai pāpū tātou i roto i terā faʻanahoraʻa, e patu tātou i tō tātou oraraʻa i roto i te Atua, terā ia manaʻo tā Toromona i parau ra, ʻia ʻore te Atua ʻia patu i te fare ra, paturaʻa faufaʻa ʻore ia tā tātou, e patu anaʻe tō tātou hiero, nō terā maitaʻi tā te Atua e faʻahere ra nō tātou. Te ʻorometua Steven, tē hemere ra vau i niʻa ia tāua i te parau faufaʻa, i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. E, terā paʻi ia tā tātou e faʻahiti, nō reira, ʻua ʻite te Atua nā hea e haʻamaitaʻi te taʻata, e haʻamaitaʻi hoʻi te Atua te taʻata, te mea terā hoʻi tāʻu e parau ra, e ʻorometua, te vāhi nō tā tātou e ara maitaʻi, ʻeiaha noa atu e faʻariro terā mau maitaʻi e tumu nō te haʻamoriraʻa i te Atua. Ā, te taui ra ia Iopa. Mai ia Iopa, faʻahoʻi roa nei ia Iopa. E aha mau te tumu Iopa haʻamori ai i te Atua, ʻeiaha nō te mea ʻua rahi tā te Atua haʻamaitaʻi i niʻa iāna. Nō te mea rā, ʻua patu Iopa, e ʻua niu Iopa i tōna faʻaroʻo, i roto ia vai, i roto i te Atua. Terā rā atu ai. E nō reira, te taime ʻōna i tāmatahia ai e te ʻenemi, tē ui ra tātou, mea nā hea paʻi Iopa te mea te upoʻotiʻaraʻa, terā rā tātou. Nō te mea, ʻua haʻamauhia tāna taoʻa. ʻAita e taoʻa faʻahou. Tae noa atu i te tamariʻi. Tae roa atu i te tamariʻi, tae roa atu i tōna hoa vahine, tae roa atu tāna fētiʻi tamariʻi. Tōna tino. ʻUa rave pūrohia. Parau tātou ē, ʻaore faʻahou tāmau hōʻē noa e taoʻa i tītau mai. Ā, parau rā tātou hōʻē noa rā taoʻa, ʻaita paʻi e nehenehe e haʻutihia tōna ora. Nō te mea te ora o te Atua te fatu o te reira. Hiʻo ra paʻi tātou, ā. E, nō tōna tiʻaturi pāpūraʻa i roto i te Atua, ʻua ʻite mai tātou e aha tā te Atua e rave mai muri mai, faʻahoʻi pūrohia mai. Te mau mea o te ʻerehia e ana, nā roto i teie nei tāmataraʻa, tā te ʻenemi haere mai tāmata nei iāna. I reira tātou e māramarama ai, te uiraʻa rahi i roto i teie nei parau nei, nō te parau tātou nō te tiʻaʻauraʻa, tei hea rā tō tātou ʻāʻau i te vai ra. Tei roto ānei i te mau taoʻa, ʻaore rā tei roto nā mua roa i te Atua, e nā te Atua e haʻamaitaʻi mai. E, ʻeiaha rā e faʻariro i terā mau haʻamaitaʻiraʻa, nō ʻō mai iāna ra, ei tumu mātāmua, nō tō tātou haʻamoriraʻa i te Atua. Tē vai ra te tahi taʻa ʻē ra i ʻō. Mai te peu ē, tā te Atua paʻi hinaʻaro e haʻapiʻi i te taʻata, ʻia, mai te peu ē faʻaroʻo tātou iāna, faʻaroʻo tātou nō te mea ʻua here tātou iāna. Terā rā atu ai. ʻEiaha paʻi tātou e faʻaitoito i te tiʻaturi i te Atua, nō te mea, tē tīaʻi ra tātou te hōʻē faʻahoʻiraʻa. Terā te mea tātou, pātata paʻi te tapi hoʻo ra tātou, e oti atu. Machine distributeur, tā tātou e parau ra. Te reira, hoʻi ʻaha mai tātou i mua terā mātini, mea pātia paʻi te ʻāvae tāreta uira, e riro e patapata atu, e matara mai tā ʻoe moni. E ʻere te Atua mai te reira. E, terā tātou i taʻa ʻē ra. Nō te mea rā, ʻua māuruuru tātou te ʻohipa tā te Atua i rave nō tātou i niʻa i te tātauro, e ʻua matara te parau nō te hara, nā roto tā Ietu paʻi tūtiaraʻa mai iāna, nō te aha, nō te faʻaoraraʻa ia tātou te taʻata nei. Nō reira, tā tātou e faʻahiahia nei, nō tātou iho nā mua roa, teie nei haʻapiʻiraʻa, mea faʻahiahia te haʻapiʻiraʻa nō te tautururaʻa ia tātou i te mau mahana atoʻa. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Fredo, e aha te tahi manaʻo, taeaʻe Fredo? ʻOia, te manaʻo tāʻu e vaiiho mai nō te ʻōpaniraʻa i tā tātou paraparauraʻa, terā hoʻi manaʻo tā Petero e parau ra, ʻia hiʻo tātou i roto hoʻi i te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra ʻo te taʻata ʻaore iāna teie mau mea, e matapō ia. Terā ia tātou ʻua tuʻuhia mai te parau nō te tīʻaʻau ia tātou iho. E ʻeiaha rā tātou ʻia faʻariro paʻi i teie mau manaʻo tā te Atua e hōroʻa mai ra mai roto mai tōna mau tāvini, ei mea e mataʻi noa. Mai te peu tē parau ra te Atua ē, ia tātou, ʻia ora i te reira mau faʻanahoraʻa, te mea maitaʻi aʻe nō tātou, ʻia ʻore tātou i haʻamau i roto i tā tātou tiʻaʻauraʻa ia tātou iho, e fifi tātou. ʻIa māuruuru ā tātou i te Atua i roto i te mau manaʻo, tā te mau pāpaʻiraʻa, tā Petero, tā Pauro e faʻaʻite ra ia tātou, te tumu mau o tātou e riro mai e tiʻaʻau maitaʻi, e taʻata i pārahihia e te Vārua Maitaʻi. Te ʻiteraʻa i tō te parau te tiʻaʻauraʻa e ʻere ʻo ʻoe te Fatu. E tiʻaʻau noa ʻoe. Te Atua i niʻa noa, te Fatu o te reira mau mea. ʻUa riro rā ʻoe, i roto i terā tiʻaʻauraʻa, ʻeiaha rā tiʻaʻau haʻapaʻo noa ia ʻoe iho. Tē haʻapaʻo atoʻa ra ʻoe i te tahi pae, e tē vai ra i roto i te fifi. Terā i faʻaʻiteraʻa i roto i te parau, te here, te marū, i mua i te mau taʻata atoʻa. E tae noa atu atoʻa i tā ʻoe iho mau taoʻa tā te Atua i hōroʻa mai, te haʻamanaʻoraʻa, te aho, tā ʻoe e huti ra ʻo te Atua te Fatu. Tē vai nei hoʻi te tahi e tupu te manaʻo e ʻeiaha nō tōʻu pūai. Nāʻu teie mea i noaʻa mai, e ʻaita tā ʻoe e parau. Nā te reira e parau ra te parau nā te Atua, ʻua riro ʻoe ei matapō i roto i te reira mau faʻahitiraʻa, i te reira mau manaʻo. Nō te mea, e taʻata te reira ʻua manaʻo i tōna iho pūai, i tōna iho te rāveʻa nōna noa, e taʻata te reira tē arataʻi ra iāna iho i roto i te pohe. E maoti rā teie mau parau e faʻaʻite atu ra ia tātou i te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa, i roto i terā parau tiʻaʻauraʻa, i te manaʻoraʻa o te Atua i niʻa ia tātou. Mō tātou, e feiā tātou e ora nei i roto i teie ao, i roto i te haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua, ʻeiaha rā tō tātou hinaʻaro. Nō reira, māuruuru tātou i te Atua nō teie mau manaʻo. I te mau manaʻo teie. Teie nei, Papi Willie, e hoʻi mai vau i roto i te tahi manaʻo i hopeʻa riʻi nō tātou. Tē hoʻi tātou i roto i te Ioane i te pene 4. E ʻite tātou i ʻō nei te tauʻaraʻa parau Ietu e teie nei vahine i te ʻāpoʻo pape nō Tamaria. E tē ui ra paʻi, e tē ani ra paʻi Ietu, hoʻo mai nā te tahi pape. Haʻamataraʻa ia te vahine i te, nā fea parau, i te pātoʻitoʻi i te hinaʻaro o te Atua, Ietu. E te mea roa nāʻu terā manaʻo tā Ietu i faʻahiti ra i niʻa i teie vahine i te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra paʻi ʻōna ē, ʻāreʻa ʻo tē inu i teie pape, e hōroʻahia atu e au nei, e ʻore roa ia, e ʻore roa ia ʻoia faʻahou. E riro rā taua pape, e hōroʻahia atu e au na, nā ʻoe, ei pape pihaʻa i roto iāna iho, e tiʻa i te pihaʻaraʻa e tae noa atu i te ora mure ʻore. E terā, te faʻahiʻoraʻa nō tātou, Papi Willie, taoʻa-noa-hia atu ai tātou, ʻaita rā terā pape pihaʻa o te ora mure ʻore i roto ia tātou, teie taoʻa tā tātou mea faufaʻa ʻore ia. Te manaʻo ia tā Ietu i parau ra i teie vahine Tamaria, e aha te tahi manaʻo, Papi Willie? ʻAita e manaʻo nō te mea pauroa te mau parau tā Ietu i faʻahiti i teie vahine Tamaria nei. Tē faʻahiti ra ʻo Ietu i teie parau, nō Ietu iho. ʻIa māramarama paʻi teie māmā ē, ʻo te pape tāna e haere mai ra, e tāipu noa ia i ʻōna, ananahi, ananahi. E poʻihano. ʻĀreʻa rā terā parau a te Atua i aʻahia i roto i teie māmā nei, e vai ʻōna i te pihaʻaraʻa e tae noa atu i te hopeʻa. E ʻo te ʻohipa iho ā ʻo tei tupu i roto i te reira mataʻeinaʻa, ʻo teie māmā, ʻo te tahi ʻo tei riro ei ʻāfaʻi i te parau ʻo tā Ietu i parau iāna i roto pū i tōna nūnaʻa. Muri noa mai i te tauiraʻahia. Voilà. Tē faʻahiahia ra ia tātou i te ʻorometua Steven, nō reira tē parau faʻahou ra ia tātou ē, taoʻa-noa-hia atu e tā tātou i roto i teie nei ao. ʻAita rā terā taoʻa o te pae vārua i roto i tō tātou oraraʻa, e au ia tātou mai te tumu pēro māniania ra tā Pauro e parau ra. Nō teie noa, nō vaivai noa aʻe i teie nei ao, ʻua oti ia parau. ʻAita rā te reira mea e tūraʻi ra ia tātou i roto i te hōʻē vāhi maitaʻi. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, te ʻorometua Steven, te tahi manaʻo pūʻohu piʻiraʻa nō tātou i teie nei taime. ʻAita te manaʻo paʻi nehenehe e faʻahiti i teie taime, e haʻapoto noa au. Nō reira, haʻamāuruuruhia, haʻamāuruuruhia paʻi ia te Atua i teie nei mau haʻapiʻiraʻa, nō te mea, tē tano ra hoʻi te haʻapiʻiraʻa nō tātou iho, nō tātou iho nā mua roa, ia tātou ʻia faʻahiti mai teie parau. Nō te mea, tē aʻo mai ra te haʻapiʻiraʻa ia tātou, nāhea tātou ʻia haʻapiʻi tātou i te tiʻaʻau maitaʻi ra, i te mau maitaʻi tā te Atua i tuʻu mai i roto i tō tātou rima. E hiʻo ra hoʻi tātou i ʻō nei, tē tauturu atoʻa te haʻapiʻiraʻa ia tātou, ʻia ʻite tātou ē, e aha te mau mea tā tātou i au ʻia haʻapaʻo, ʻia ʻore tātou e topa i roto i te herepata nō te nounou, e nō te ʻāʻau miʻimiʻi. E tā tātou ia māuruuru nei i teie nei mau haʻapiʻiraʻa nei, e tā tātou i teie nei mea faʻahiahia, e nā te Atua tātou i tauturu mai i te haʻapaʻoraʻa i teie nei mau haʻapiʻiraʻa nei. Te taeaʻe Fredo? ʻAita, manaʻo haʻamāuruuru i te Atua, e tiʻaturi au i teie matahiti, e riro tātou E hau atu i roto i te roaraʻa o teie hōʻē toata mātāmua e feiā tiʻaʻau maitaʻi i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Papi Willie, e aha te tahi manaʻo pūʻohuraʻa nō ʻoe? ʻIa au hoʻi tā Alfredo e paraparau ra, ʻia riro paʻi tātou i teie matahiti ʻāpī, e matahiti hau aʻe tā tātou i ora mai, i te oraraʻa tā tātou i ora mai i teie matahiti maʻiri aʻe nei. Mai te peu ē tē vai ra te tahi mau mea i taupupūhia e tātou i teie matahiti oti aʻe nei, e au ia i teie matahiti, ʻia haʻamaitaʻi atu ā te reira mau taupupūraʻa tō tātou. Māuruuru maitaʻi mau taeaʻe, mau tuahine, nō tō ʻoutou faʻaroʻo maitaʻi mai i tā tātou faʻanahoraʻa i te roaraʻa nō teie hepetoma. E ʻua oti hope roa hoʻi ia tā tātou faʻanahoraʻa nō teie hepetoma, e tiʻaturi nei tātou ē, tē vai ra te mau parau tei matara ia tātou, tē vai atoʻa ra te mau parau tei ʻore i matara, terā rā e ani i te Atua e hōroʻa mai i te paʻari, te māramarama, i te ʻiteraʻa ia i tōna hinaʻaro, ʻeiaha noa te ʻite-noa-raʻa, i te ora-roa-raʻa ra i terā parau tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou i teie mahana. Nō reira, tā mātou ia e hinaʻaro nei, haʻamāuruuru maitaʻi ia tātou i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E pūʻohu-roa-raʻa nō tātou, e hinaʻaro vau e taiʻo mai te tahi nau puʻe ʻīrava nō tātou, tō tātou ia pure hopeʻa nō teie nei mahana, nō teie nei hepetoma, tomo atu ai tātou i roto i terā mahana tā te Atua e faʻataʻataʻa ē, haʻamaitaʻi ʻua haʻamoʻa roa, ʻia nehenehe tātou e haʻamori, haʻamāuruuru i tō tātou Atua, nō tōna maitaʻi rahi. Nō reira, tā tātou ʻīrava mātāmua, te ʻEvaneria tā Ioane i pāpaʻi, i roto i te manaʻo tā Ietu e hinaʻaro ra e parau ia tātou, tei roto ia te Ioane i te pene 7, ʻīrava 38, tē nā ʻō ra teie taiʻoraʻa, tei faʻaroʻo mai iāʻu nei ra, e riro ia te pape ora i te tahe mai nō roto iāna ra, mai te faʻaʻitehia mai e te mau parau i pāpaʻihia ra. Te piti o tā tātou ʻīrava, tei roto noa i te Ioane i te pene 6, ʻīrava 35. E tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻua parau atu ra Ietu ia rātou, ʻo vau te pane ora, ʻo tē haere mai iāʻu nei, e ʻore roa ia e poʻia, e faʻaroʻo mai ʻoia iāʻu nei, e ʻore roa ia e poʻihā. E pūʻohu-roa-raʻa i tā tātou ʻīrava, tō tātou manaʻo, tei roto ia te Taramo 22. Taramo 22, ʻīrava 27. Taramo 22, ʻīrava 27, tē nā ʻō ra ē, tō te fenua nei e tae noa atu i tō te hopeʻaraʻa, e riro ā te manaʻo ē ʻua fāriu mai ia Iehova, e hope te mau fētiʻi o te ao nei i te ʻāmuri mai i mua iāna. Nō reira, ʻia riro teie mau parau e tautururaʻa ia tātou i roto i te roaraʻa o tō tātou oraraʻa i te hopeʻaraʻa o teie hepetoma. E teie hepetoma i muri nei, rautihia mai e tā tātou faʻanahoraʻa i tō ʻoutou ra mau tāvini, rātou tē rave mai, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia rātou, ia tātou pāʻatoʻa, Maranata, tē fātata mai ra tō tātou Fatu i te hoʻi mai. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.